Tikulandireni programu ina ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC Television. Dzina langa Blessings Chileuka. Tisaiwalenso kulandira nomwe mutitsatira pa MBC Radio 1. Cholinga cha programu ina ya Timvetse timabweretsa nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno ndemothandizana ndi akatswiri omwe timakhala nawo programu imeneyi timadzitambasula ndi cholinga choti mawu amene wawa timvetsewa azichokera kwa inu kuti mwamvetsetsapo ziwiri zitatu pa nkhani zomwe zikuchitika. Tiye ndikhale limodzi. Nikulandireni na George Kasakula. Zikomo. Nikulandireni Mr. Humphrey Mvula. Zikomo kwambiri. Zikomo komanso Steve Dagalira. Zikomo tereronso tili limodzi. That's always a blessing. Tili nkhani zingapo koma nkhani yathu yoyamba ndi yomwe yachitika lero. A president atsegulira International Trade Fair mu mzinda wa Blantyre. Sitilengapo nthawi kwambiri komabe tiona kuti ndiyofunika chifukwa nkhani yayikulu ya tsiku la lero lino komanso kugwirizana ndi masomphenya watu mati ATM taonjezerako M kumapeto manufacturing. Yes. Mwayilandira motani Mr. Kasakula? No, nkhani yake kulandira nkosavuta. Nzofunika. Dziko lino tinandira independence kale pakati pa party democracy imene khadi upanga pano koma in terms of kuti manufacturing base yathu ikala lead to weak. Dziko limatukuka because of manufacturing. Muzipanga zinthu adding value. So opanga zimenezi timakampani private. Si boma. Yes, boma because of ukhala ni company chani commercial, entity SOE komano at the end of the day nditu chuma chimatukuka ndi private sector. Ndiye kuti president achoka ku Blantyre achoka ku Lilongwe. Nkuona kuti ndibwere ndikatsekule trade fair. It shows kuti ni munthu amene akuvhetsetsa kuti chikuchitika tichani. After all pompa noparo pakamba za ATM kuti agriculture, tourism, mining, kena kumapereko manufacturing. Zonsezi zimene zinthu zizi to follow. Zimene boma lanena kuti these are the sectors zimene tikepo mtima dziko likhoza patsogolo zili kumeneko. You need investors, you need people to show what they are doing, to showcase what they are doing, to do deals kakulichani. So nzofunika ndipo ngati Malawi tizi supporters ngati zimenezi. Malawi nthawi zina timachulusa zochita. Ena amanena kuti ku Malawi kunoko ndale zimene zotipweteka. Ndale zoti kodi iwo aja ndi akwathu. Kodi iwo aja amamvera zimene ndimafuna ine. Kodi iwo aja amapanga chani zikutipweteka. We are not making progress on things that matter. If we have a vibrant private sector in this country, it means kani sanchito zosavuta. Tese kuti ku agriculture kucha koloma investment yosiyana alemba nchito. Tese kuti ku tourism zikuchitika zinthu tapanga develop tourism yathu along the lake shore. Kwina mpira kakulima piri kakulichani tapanga develop. It will mean employment. Or mining imene kuti tapanga develop, people have come to invest. It will mean development. Chimodzimodzi manufacturing in general, that's development, that's employment. So, that's the deal. Akana how to save it, makaorganiza zimene follows. Kumana kuti ineyo ngati munthu ndipangepo chani bweziko ndolebera patsogolo. So, 2 points to the president for paying attention to this. He has never missed the opening of the trade fair. Amadziwa kuti kumene kuniko kuti ntchito. If we develop private sector, ndero zitiyendera. Mwina ndisile pompo. Chabwino. Yeah. Amvula. No, ineso sindipita utali. Trade fair ndi chinthu chamtengwa patali kuzikwa Malawi. Chifukwa ndikumene dziko limakaonesa o limakaitana o limakaitanisa anthu amene angabwere kuzapanga invest ku Malawi kuno, ora amene angabwere kuzapanga business ku Malawi kuno. Trade fair chaka chino ndi yabwinonso chifukwa yabweresa pamodzi maiko amene tazungulana nawo. Yes. Mozambique, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, onse abwera. Chifukwa yoti ife tikafuna kuti tikuke pankani ya business, tena kuti tiyambe kupanga business ndi ma neighbors athu. Amene tayandikana nawo because maiko amene wa 5 ngakhale titachilimika kwambiri kupanga business. Ndikukhulupirira kuti tikhoza kuyamba kuyesera kuti katundu wathu koda kuvomerezeka internationally. So ndio tupeneka trade fair ndi
chofunika kwambiri komanso chimatukula mgwirizano mmene umakhalapo pakati pa boma ndi private sector chifukwa manena private sector ndi engine of growth kumene kumachokera chuma chifukwa boma silipanga ndalama limapanga spend koma nzathu amene amayendetsa makampani ndi mabusiness zimene zimakhala bwino amanena mchichewa kuti suyo usanyama koma show onetsani kuti muli ndi chani chimene iniwo mutha kuchipanga ku Malawi kuti anthu athe kubwera kuzagula katundu wanu or muthe kupeza nsika umene ungakhalepo so ichi nchinthu cha mtengo wapatali and ndikukhulupirira kuti president iso achiona chinthu cha mtengo wapatali kuti akhalepo chifukwa iwo kuyendetsa dziko likukhoza kumalemera ngati private sector sikuwathandiza kutukula mbali yawo so tiyathokozeso anzathu Malawi Chamber of Commerce pokhala ndi mkumano ngati umenewo umene wabweretsa anthu a business ambiri and athokoza president pokhalapo pa mkumano umwewo ulemerera chifukwa iwo abwerapo chabwino Steve waitsata bwinobwino nkhani imene unalowa kwambiri foti uli pa ground kulemba nkhani nkhani yake ndimeneyo ndithu kunena kuti zikusonyeza kuti zikungolingana ndi masomphenya amene boma lili nawo mwanena kale za ATM and M kuti monsemo ndithu ndiye kuti pobweretsa maiko onse achula mvula abwera nawo kudzachita nawo zionetsero zimenezi ndiye kuti mukamayang'ananso kumbali ya regional integration kuti yayi tatiye tidzilukana ngati ma neighbors tizitha kugulitsana bwinobwino malonda mosavuta paja masiku ano akuti even za ndondomeko zakale zichamakhala busy ndi iya koma tifire mapepala awa titere akumafewetsa zoti ndithu mwina mungokhala ndi system imwe na imodzi yoti ayi muno musadiki muno za malonda zathu ziziyenda bwinobwino zimene zija kuti ziyende bwino zina ndi zinazo gwero lake limakhala ngati limeneli kuti tikamachita zionetsero za malonda tikuchitira limodzi ndiye kuti so ma international relations aja tikuwalimbikitsa ubale ndithu wa ukazembe ndiye mukapeza kuti kumene kuja zikakhala kuti zonse zikulingana bwinobwino tikamabweranso kumbali ya za malondako ndiye kuti zonse zimayenda tayale so ndiye kuti zili bwino kwa basi kuthandizanso kupeza ntchito kuti kuchita create ntchito job creation kwa achinyamata zonsezo ndithu zikulowa mmenemo so ndi nkhani yabwino akuti kwabwera companies zonse yapera 160 between 160 to 200 ndiye mukhoza kuona kuti ayisi pano yayi ndiye kuti so ma SMEs athu a business ang'ono ayinde kuti kumene kuku ndithu ali ndi mwayi oti aonetse zawo zimene akuchita ndithu chabwino imene tinangodutsamo tipite ku nkhani yathu yachiwiri mwina tikupemphani inu Malawi kuti ya nthawi imeneyo mwe trade fair ikhale yotsegula tiyeni tipite tikaone chifukwa tiziyamba tokha Malawi ku support masomphenya amene wawa kuti dziko lathu litukuke msonkhano wa masiku awiri watha wa park anayitanitsa onse okhudzidwa ku chisankho chomwe chichitike pa 16 September chaka chino umachitikira ku Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre kwachitika nkhani zambirimbiri koma mwina nkhani ziwiri zomwe zinamanga nthenje kumeneko ndi ya smart tikumayitchula choncho zitha kumvana koma ena kayilongosola kuti iyo ndi kampani yabweretsa njira yatsopano imwe tikugwiritsa ntchito nkhani ina inali ya political violence kuti titani kuti chisankho chathu chisakhale chiopsezo kwa anthu ena mwina Mr. Kasakula mwatolapo ziti tiyambire pamenepo ineyo khanezo ziwiri zimene wapanga introduce na blessings ndatolapo kanthu choyamba tiyambire nkhani ya smart dziko muno uyambira wiki yathayi yakhali tu nkhani yoti ikukambidwa lachiwiri tinabwera pano tinadzakambaso nkhani yomweyo ya smart amene akuyambisa nkhani ya smart ndi a DPP specifically a former president Peter Wamutharika na amene akuyambitsa kuti ndi chipani chawo plus anthu amene awasapota na amene akufuna azivutitsa ameki kuti ameki smart ndiyo ipa koma sakuyitchula kuti choipa chake nchiyani ndiganiza kuti apaki mwina amakoza conference imeneyi kuti ikambirane chisankho mmene zikuyendera and amadziwa kuti nkhani ya smart ikatuluka for anthu a DPP plus their supporters kaya ku civil society plus investor na bingu andanzawo abwera
kuti adzakambe so anaita na ameki ndipo nithokoze pano kuti ameki anabwera maujichi chairman analikonko chief elections officer analikonko bwana Mpesi ndiye na onse owasapota analikonko andamafotokoza kuti palibe chimene chitachitike voting tizavota chimodzimodzi system iyi njongoti ifeyo tilembetsere athu tikhale ni voters roll tijambule athu tilembe ma details ofuna kuvota kuti adzavote zonse zovota zakhala chimodzimodzi palibe chichita zasinthe so kwa ineyo ndikuona ngati kuti amalawi chisankho chakhala miyezi 3 yeniyeni yonse June, July, August September 16 days mu September tavota chisankho amalawi tichenjere anthu andale ndi anthu oyipa ambiri ndi oyipa amafuna kuti azipanga zonena kuti iwo apeze advantage saopa kuna mabodza iwo amakhala ndi una mabodza bora ngati iwo aonapo kuti pala advantage yawo saopa ifeyo ngati amalawi tisunge ndithu kuti dziko ili ndilathu ndipo tisalononge ife chisankho chimabwera chimapita owina mawina oluza maluza life goes on mukamaliza chisankhocho mudzafuna dziko lanu mudzafuna ntchito zanu mudzafuna security yanu chitetezo chanu mudzafuna kuti zonse zimene mumachita zichitike mudzafuna economy yanu mudzafuna dziko likhale la mphamvu mudzafuna salary yanu mudzafuna chilichonse chimene mumafuna moyo wanu kuti moyo upitirire zimene zikuchitikazi kuti chifukwa chisankho anthu afuna zile mabodza anthu a DPP motsogozedwa ndi apita Mutharika ndi chibwana chimene tikhoza kuononga dziko ndi manena pano choose kuti yo ajapita Mutharika ndi munthu wankulu nthawi yawo khadziko lapasi suti ngatani zaka 85 anganena akhaso zaka 85 sizingatheke zimenezo simene makhalira dziko ndiye munthu ukakhala munthu wankulu uzikhala kuganiza tsogolo ana kuti usaononge dziko lisaononge chifukwa iweyo ufuna kuti ukhale president basi iweyo ndi wamkwiyo kuti iweyo ukhale president basi ufuna kuti iweyo basi ineyo ndikhale president ndiye kumana mabodza nkumachita chiponga anthu osalakwa anthu akumeki zimene zisiyike iwo a DPP anamba kaleka alonda a chairperson a make justice very much analiko ku Mount Sochi anafunzwa mafunzo anafotokoza bwino mtima uli pasi so zati munthu uyu zimene akambasi suliso kamene kuti ali campaign kuphasa angofuna kuti he should do her best for our country Mpesi amapanga presentation anafotokoza simatiki tinapanga tonse ferinabwera kuti chisankho cha 2019 chidafoira that's why makhoti osawiri alanena kuti chisankho nchofoira sizidatheke zimene zofuna zichitika panalibe chisankho nalo and void today for someone to say kuti tipange zomwe za 2019 afuna tikapanso tipex anthu azikapanso tipex khani zikapereso kukhoti akhoti akanenesa kuti chisankho ichi nalo because by insisting kuti tipilisepe chilo ma systems za 2019 it means akunena kuti zimene kwa iwo zidali zabwino tinacheza ndi gift trapezi yes wa HRDC yes ananena kuti kapena anthu ena kufuna azaika matipex khani dimeneyo at the end of the day anthu komafunso kuti ADB zimene apanga zimene zijani Mutharika zimene apanga zimene zijani ineyo my conclusion njonena kuti akudziwa kuti ochisankho aluza ndi afuna kuti mdziko muno mukhale temperature yotentha kwambiri anthu zimenyana anthu zipana ndi zimene zifetsa vomere ukamba nkhani ya violence imene inakhala sokuti anakhazikikapo ku conference nkhani ya violence tu amene akuyambisa violence si anthu apa ground kuti kapena pa ground kumponera kaya kunsanama kaya kuti no amene akuyambisa violence ndi ma politicians ndi anthu ena amene ali ku civil society amene amasangalala ndi violence they are charged up akataka kuti ose andale amapanga zimene amapanga a president kuti akapita pa nsonkhano apanga zimene abwe adzera alankhula za mtendere zokhazokha nkubwerera ku state house sibwezi violence kuchitika problem ndi yakuti ma politicians ena makamaka a DPP na amene akupanga violence zomwe akafika pa nsonkhano zokamba za violence ifeyo ndife jasilikali aujena ndani anomalisali ifeyo ndife asilikali ifeyo ndikhoza kuphulisani ifeyo ndikhoza utani
even a president amene akale apita mtali he charges ngati munthu usiwankulu. Yeah, I'm going to destroy you. I'm going to follow you like a ton of bricks. Hey, those things are the ones that are saying, "Odinkani sizantedere." Is this nzakagaliza nkhondo? In the end, that's why they are meeting these problems wherever they are going. It's because you own. I mean, at Hangaona, out nkhondo jai obera boyo. While people are gonna a president, I'm on today. I'm not aware. I'm sorry. I'm not aware. Pano bakhala ntendere sabwera pano nona kuti niku nyenyani niku gwesani ngati ton of bricks sakapa zimenezo angokamba zitopanga inspire Malawi dziko lathu lili apa ndipo tipanga plani akuti ndipo ine ufuna kuti tipitise pakuti ineyo ndinokonzeka ndine wamphamvu ndipo ndikufuna kuti tipite patsogolo. I'm determined. Akamaliza achokapo abwere ku State House safuita kuti upopcheza munthu. In fact, he so impressed me kuziti kunchinji akunena kuti ndikuva nyimbo zina zake zimene iliyo mufuna muzinga nyimbo zonyaza pitala zimene zisiye. That is leadership that this country requires if we want to tipange sort out violence. It's not talking endlessly conference it's not blaming our police. No, our police are at the receiving end. The root cause of violence is how the opposition is conducting itself. I'm going to opcheza Malawi if it's basically going to take a journey. Imagine apita mtarika anoma nikisale umatuwana kulingana kaida ine nalitachoka agangada wana amene sala pangezo longosoka ine nalitachoka kana kaulis umatuwana in front of his own president. Now, when you see such things, are you surprised that there's violence? No. It's because I keep on repeating. Or say, I think it's Sanzo Ja president. Misonkhano ya president. Suma hava mabao, unaguti, kabina, ine president. Ni kumangani, ni kunyanyani. The army, I control the army, MDF. I control police, I control this, which is true. But it doesn't say that's what we are lacking. That's what they are lacking. So, nimaona kuti and who are DP as when the opposition they were busy condemning condemning our police. They didn't even talk about themselves. The role that they are playing to banga with violence. Even the way they are handling Meg, it can cause violence because they are accusing Meg if you know it's a risk for disaster. Because some people say, why should we go to vote? In fact, I would tell by telling people, they're telling their supporters to vote. Now, I go to the same thing happened during the legislation. Musapanke. How many Mubanga, Mulindana, Amabanga register to who's one? Because of where I went, I could Zagunya Amagabanga and Amalo. Today, Andrew, Ena were discouraged. Today, they haven't learned their lesson. They're telling people to submit this study. Can I want to vote about 16? Even their own supporters are about whatever. I got those Sanko as a blame on heart. Could be making your buckets. That's not right. So, we need like a zero pompa. Violence very good to Muno. I mean, I go bankers and I beat them Tarik and that's Sao. I'm Kito, Norman Gisade, a Gangata, a Kaban Sonkano, Kanin Kopizanto. Nkani kuna tigumenyani tigunyanyani tiguomberani if parliament ngachitike or a police so satisfies in them. That's why they are causing violence. Mr. Mvula inechwamba ndinene kuti sonkhano wapakiwo wakawoyamba amene mina wathandiza kupanga cool down temperature chukwa ndakhalapo ndi misonkhano ya all inclusive yambuyo the temperature kama choka amene makhandi kuti anthu mapindana mashati kwambiri kuti mezi makambidwa azimakhala zoononga so ndene kuti choyamba ndathokoza paki pokonza msonkhano very successful komanso pobweresa all the key stakeholders amene akuzana ndi masankho kuwabweresa pa msonkhano umenewo ndi athokozeswa paki pobweresa anthu onse amene kuzipaniko kumabungweko
amakhala kuti mwina ndi anthu oti mwina iwoso amakhalako so apapa taona kuti mwina awa ndani awa anamiwa anali konko akalindo anali konko yes anachita bwino chikuti nanga kalindo akhale konko akamatulusa maaudio azipanga maaudio aja kuti akuziwa chenicheni choona kuti this is what was true. So generally ndinene lusonkhano kwa ineyo unali wabwino kwambiri and unabweresa anthu pamodzi. It was time rare ndikukhulupirira kuti apanga seti toni yopita kumasankho koyamba kulankhulapo pa nkhani zokambirana mwina zinali zambiri zimene zinakhala bwino koma mwina pamenepa zinakumbutsa anthu ambiri kuti pa 16 September kukhale chisankho. Amalawi ambiri sanalembese chifukwa choti zipani zosusa a DPP anapangisa kuti tsopano anthu ajasalembese amachita kuwauza kuti asalembese akanapitirira nkhani ya mathematics amaichorachora iyi kuti imene ifuna ibere masankho yakanapanga kuti tsopano vota apa sechitani ipitirire ndiye panopo poti nkhani ya mathematics iyi is water under the bridge kuyambira zulo tamangani mukauze anthu kuti tikavote because mukalepera kwauza anthu ndikudziwa kuti mawu azizaza nkamwa zizikuvuta nkulankhula kwace koma that's one way you could do it and tell them, otherwise people will not come to vote because panopo result yaoneka olembesa ambiri achigawo chapakati kumwe chigawo chakumwera kumene nthawi zambiri amalembesa ambiri sanalembese simple proof kuti anthu then ndibwere pasi mathematics anaifotokoza bwino kwambiri mayuchi and zimene tinanena pompano khada chiwiri kuti mathematics sinjira yovotera sikuzakhala njira yosintha kuvota anthu akavota munjira imene amavotera nthawi zonse iyi njotengera information yokulembesa komanso yopangaso information ina imene anthu alembese ukayima ngati macandidate ndi kuzaona kuti zina ndi zina ati tisamaope technology zinthu zikusintha kumene tinachokera umbuyo sikunali kwabwino chikati yambe kuti mwina 2014 chisankho chake chinali chosakhala bwino amayi Joyce Banda anaberedwa chisankho chimene chinalipo sana poti anali munthu amayi sanafune kuti athamange ndi zinthu zo koma zinali zodziwika kuti zinthu sidakhale bwino and anapezeka kuti anthu akulumbisana usiku kupakati pa usiku kapanga ku civic center 2019 chisankho chinaberedwa Tipex tikayamba za 2014 amene akuganiziridwa kuti mwina sana chipange bwino chisankho nda DPP 2019 Tipex yu anali wa DPP so amene ali ndi mbiri yobera chisankho nda DPP sitinamvepo tu MCP kuti anabera chisankho sitinamve kaya APP kuti abera chisankho sitinamve kayanda Mike Kasonga kuti abera chisankho koma tili ndi record yonena kuti DPP anabera pochani chisankho ngakhale khoti lalikulu la Malawi muno linanena kuti chisankho ichi sichinaende bwino so obviously amene ndi history ndamene nthawi zambiri amaopa chifukwa maganizo zimene nachita ine zija nzangaso andipanga zomwezi nthawi imene nali mboma ine mwina andipanga zimene mafuna ndichite ine mantha so ukamakhala munthu ndi mavuto umapanga zoyipa nthawi zonse maganizo kuti anthu enawa afuna kubwezera yes afuna bwezere afuna bwezere umaganizo kuti apanga zija ndimapanga ine zija the issue timanena kuti ufeed mentality ukaza kuti munthu akamaenda usiku ndoda matamba so poti nzakuenda usiku ukaza kuti akutamba choncho yaye kulibe zimene zizi so pamene papati nkhani yoti mwina yamasuka ndithu yoti aliyense anaende mwayi wafusa ameke wafusa ena ndi ena zokhuzana ndi chisankho I think tafika pa level yabwino back vuto lalikulu pano ndi kukonzeka poti chisankho simakhala event imakhala process imayambira kulembesa kumapita paka mmene anthu akavote ndi ena sanakonzeke tu ndi vutolo chikwananga zipano ena anatuluka ena tukhalabe mnyumba ku page house kumara ngolo press conference ndaba press conference inadutsa anthu panopo ndi nthawi yoti tipite pa ground pitani kuchitipa mukameme anthu
pitani kuzimba pitani kandi kulilongo pitani chikondaveni mukakhale pa ballot paper ndino ena wakhama ballot paper ma constituency koma ino muri mukakhale pa national ballot paper ndino amutarika pitani anthu akaonene nanga sakakhala gangatatu sakakhala kandi mwanaveka akakhala ndinuyo mukakhale pa ballot paper go and campaign komanso mutuluse mfundo zanu zimene amalawi akukondera nazo olazione kungonyoza choncho mwina sibwino kwenikweni kuti tizikhala nkhani zake za mtume. So ndikukhulupirira kuti nkhani ya mathematics anayifotokoza bwino kwambiri. I don't think anybody should talk about it again. I know nzochititsa manyazi kuti tikabwerere kunena kuti ati manama ena nanena kuti ikapitirira mazimayi onse kuti azayende maliseji Nonsense. zimene zija Mwamba nonsense. muntu imene wachikulira director of women. It means aluza mutu. That's what is called losing it. MP. So yanzeru. Ukhala MP, director of women chipana. Uzikanena zimene zozo. Nanga kazi ndakazako amena zimayi ndakazako ndazitema napo. Suka ndana ngatutse kazaje Suka fula fora na ficha au mathematics choncho ya ndima umene ngoipa and it is wrong kugisa chito kadi yachi zimayi pankhani osakhala bwino bwino. You know, we value our women andimale mekeza koma kuti semakonde kuti nkhani zazing'ono tikaikepo kadi yachi zimayi ife zimayi time mazimayi akaende malisechi. So imene yoyo inani nkhani yosakhala bwino bwino anamakunda kuinena kwambiri nkhani imene mayi Nyavichi mwina akanakula ndachikulire ndimalemekeza ine ndimati chemalanga kuti makunda kulankhula zimene zozo zibana zimene aziyasiya amasanza azilankhula zimene komanso the MP imene nkhani yosakhala bwino bwino. So mwina ya mathematics yo yadusa ya virus nkhani ya virus inalankhulidwa kwambiri koma chimene chinandisekesa kwambiri chinali chimene anayankhula inspector general kuti nthawi zina amene amathamanga kulankhula calling blue murder akuti menya ife umakhala uli nyumba momwemo mwina ndiwe amene. So ndiligere report ibwere moti chani koma chipani chimene chili ndi history yayikulu ya virus ndi chipani cha DPP. Chukwa tikamankhula za virus tizilankhulaso chasiza zaye tindi record mukhoza kuyisewera. I hope kuyisewera kuti kandi mayi masanza akunena kuti mukaona chakwera kuno abwera uphalombe kuno athamangiseni chakwera ndi president wa dziko lino mungamuwuza kuti asapite kuphalombe dziko lonse ndi president wa dziko lonse even kubena anthu anamvotera ndikuona sanamvotera. Uzakhala bwino aja chikwanja Daudi chikwanje nonso nalankhula zawo amusowa nalankhula nkhani zawo undirande ndi ena awa ndana madendana wa director of youth akumanena kutukwa na anthu paliponse ndikuphutisana ndikupanga chani ndikupanga ntchito achisari amalankhula zimene ziti andamalankhula president awo alimomo. Those things promote violence. You cannot have a party imene imapanga believe the virus. And sichipani chawo choka kumene kuli retired soldiers ngati ma members. Sichipani chose zili ndi anthu osiyana siyana. Zizi mtu ngamba zimene. Zachani. Ka kuli retired soldier anapanga retire so ndi member wa chipani. Ku MCP aliko. Kandi ku PP aliko. Ka ku Ford aliko. Retired soldiers. But you don't use your position of advantage kuti ndina gwira kwa ame ine liko zokuphutisana. Wajona ndare na ndare sitimapanga za kwa ame ndare timapanga za politics kulibe kumene kunena kuti ka iwe uli privilege kuenda ndi futi ya personal security kuti ukaitenge ukaituluse tosefeti ndi futi nanga namba tazitulusa pa nsonkhano olokubwera program kuno ndibwereze ndikakafuti you'll be out of order. You don't bring license usukuti ungachite kuti super malamulo amene amasatiridwa nthawi zonse. Even if you are the gun mutumba mwako so ungaituluse pagulu just because unless you are defending yourself manjiri yose kala bwino. So mina zolankhula zina sizimakhala bwino tikakhala history ya virus ilikuwa mbiri ku DPP. So I think mwina zatu waphunzire kunena zoona
Let's call violence as violence to safety tane nayo. There's no place for violence in this country. Palibe. And tiambile kwa sukureli azera nkula za ntendere. Osati azera nkula zopyo zami. Chiko palibe amene ali more entitled to this country than wina anzake. Because akufuna ndare, afuna kuti sopano akale entitled kuti siku lake. So mwina andisiyeka ipo mwepo. Steve tichita break kanthawi kena komano mbali yako mwina watolapo ziti msonkhano mwina wa masiku awiri. Akulu awiri wa aunguza bwino lomwe kwa basi. Koma mwina chimene ndingofuna kungopherapo mphongo nchonena kuti chisankho chisanachitike. Mukamakonzekera mukamatani amakhala kuti akulu amene akuyendetsa akonzekeraja abwera ndi kalenda iti timakhala ndi kalenda ndithu kuti chisankho chathu tikufuna chidzayende moti tikachoka stage tidzafika stage tikachoka apa tidzapita uko konse kuja kumene zimayamba zimene zija amayenda limodzi azipani zosiyana kuli makomishonala ku meki even DPP imene ili patsogolo pakadali pano iyayi koma technology imene smartmatic mwakuti tidali nagali nayo tikumene kuti kunali makomishonala awo angapo ena ndachita resign posa chedo apa chifukwa akayimira kwina koma onse aja they are part and parcel of make ndekuti kumene amakhala kugwirizana kumati aitn ndimene zidachitikira nthawi ijayi awa amachitenga zofufutira matipex kumachita pa ujenipa tisadzaonenso zimenezi bwanji tiloyere njira iyi ndikumagwiriza kumapanga indozi kumafika kuti ayi dzafika nokuti tsopano pano nsima iji yatsala pang'ono kuti tiomole yapya ndetse pano mukabwere iyayi koma pamene pa ukanga tinokubwera nsima imene isinapye tatiye ndiyambeso toyambe kuonjezera in fact amadabo akumeki kuti nomesa tinagwirizana 2022 zimenezi you can imagine 2022 akadayamba 2022 kukambira 2022 ino 2025 zaka zonsezi ndiye tikapangena kuti anthu tafika kumapeto ndiye tikambe kuno kuti ayi ichi koma nchoyipa tisapange zimene bwanji tibwerere njira yakale iyayi a DPP asasokoneze dongosolo limene amalawi akuliyembekezera komanso limene anzathu amene atsogolera zisankho akonza chifukwa chisankho ichi at the end of the day sicha DPP sicha chipani sicha PP sicha UTM sicha MCP chisankho chincha amalawi ni yake awasiye awaleke amalawi akonzeka kulembetsa adakalembetsa akufuna kuti kamati 16 September akatuluke maunyinji akatali kuti akavote akasankhe munthu wakukhosi kwawo dziko limayenda ndi nthawi technology idabwera ndimera nakali kuti maiko akwanza tu kwambirimbiri masiku anadachita adapt ma systems ngati omwewo palibe chifukwa choti tidzikabwerera bembuyo tanakali kuti malupo ndachachitidwa kale expound kuti ayi akuluakulu apa tidadzionera tokha umatuka ti utere kuno dzapezeka ndi zizuchenzake zimene apa kupenta mukati mutembenukire uku ena chito kwacha ndi cholemberatu apa pakhwachidwa apa pati kodi credibility ya chisankho ingakhalepo bwino tikatenga njira ngati zimenezo so tiyeni tisamango ati crying off tisamangoti kuno munthu kamangoti daily kuno dzaoneni tsiku lina makusiya kuti abasa amene azioneka so tisafune kubweretsa vuto pamene palibe vuto ndi chimene ndikufuna kunena kuti ayi tsopano tikupita kumapeto tikupita kumathero tiyeni tichite see through process tione kuti ayi zonse zatheka zonse zayenda bwino anthu akavote akasankhe makumtima kwawo wina asaphwanyire ufulu wasokoneza mmutu kuti ayi kumene kumakukhala zakuti iyayi koma kumene kukuli zotere no panopa voter verification voter roll verification ili mkati anthu kaonanso kuti kodi dzina langa lilipo panopa atsogoleri ndale azipani akuyenera kuti akhale patsogolo akhale chire kumauza anthu kuti tiyeni tulukani maunyinji mukapange verify dzina lanu zimenezo zimene akuyenera kuti adzikhala nazo busy osati kuti ayi koma mwina kumene kukudzakhala kukhozokhala chinyengo kukhozokhala tikatero we are doing an injustice to Malawians kumbali ya violence nzopeza chizoni kuti anthu ake ndomwomwewo amene akulimbikira nkhani ngati zimenezo akukhalanso patsogolo anthu ake ndomwomwewo nkhani za violence amene apeza kuti maina a ndali yawo mwina azipani akumachita pop up mukhoza kuona kuti kakangati nkapateni anenakale apa amvula kuti mutali mupite kaya ndi ku 2014 zisankho za kumene kuja kubwera 2019 chipani chake nchimodzi chimene chimakhala patsogolo now pano mukhoza kuonanso
ayipita ndikumachinga kwakhale msonkhano sadachitidwe ena chiwembu kumene kuchi galimoto pakana kuswedwa poti kumene kuchazachitika simdaona atabwera kutuluka nkuyankhula olo kudzudzula mwamphamvu wina zamuonekera pamponera ndiye kuna lino wewe zidzikomera mbuzi ugunda galo sizimayenera kutero koma apo sitikamba zambiri ngasipota IG tinamva dzulo ichanena kuti ayi you'll be surprised ndi zimene tapeza kumeneko tiye tideke tione kuti kumene kuja kutuluka zotani koma zimene mafuna kungochita emphasize zonena kuti tikakati tili anthu oti tikufuna kuti tilimbikitse bata ndi mtendere tiye tikhale anthu amene tikupanga preach kapena kuti tikunena za bata ndi mtendere paliponse tisamatengere kuti apo tizikukomera mbali yathu apa ndi kuombera mmanja pamene zikakhala kuti zili kwinako ndi basi no sizimene kuyenda yoncho so ndimafuna kunena zimenezo komanso kuona ngakhale mmene nthumwi zinalili kumsonkhano amene kuja zina mwachita kupereka mantha kuti koma anthu abwera kuti adzachita msonkhano adzapereka ndemanga kapena abwera kudzafuna kuputa nkhondo kapena kufuna kuzambisa zina ndi zina fortunately anthu ake amene adakonza adayendetsa adalinganiza chilinganizo chimene chichi akuoneka kuti anakonzekera bwinobwino zonse zoyenera anazika m'malo and mukhoza kuona kuti ngakhale mafacilitators anali kumene kuja anali abwino ndithu level headed and chikhala bwanji kanapeza kuti mwina msonkhano chaso ukulowera kwina ukuchoka kucholinga chimene afuna kuti achitire zokambirana zawo so zayenda bwino koma chachikulu chimene chonena kuti tiyeni inu ngatatsogolera ndale osayang'anira kuti poti nchipani chathu poti nchipanicho tichite preach nkhani ya bata ndi mtendere paliponse bolo elifi mmene akuchitira president ananena bwana Kasakula kuti president Dr. Chakwera analetsa anthu ngakhale ku msonkhano kuti musayimbe nyimbo zonyoza Mutharika I don't think kuti tinayamba tamva kumwina ola Mutharika akuwauza akuluakulu achipani cha DPP ena ndi ena amene akhala kunena mwina zonyoza kuti lemekezani mtsogoleri wa dziko lino musachite zimenezo so ndimanena mobwereza bweza kuti ngati mtsogoleri wa chipani umanena kuti iweyo uchite set tone chimene wachita iweyo chimene ukunena amene akutsatira kumbuyo kuja onse amachita chimodzimodzi amazota izi bwana anga amakonda izizi president athu amakonda izi tizisiye koma ngati iweyo mtsogoleri ukupeza kuti amene uli patsogolo okwera pachulu kubweretsa zina zoti zodzetsa chisokonezo basi ndoti zichala momwemo ndilekere ndithu ineyo ndikuthokoze kuti unabwera mgawo loyambali kuti ukathamange ziwiri zitatu ndathokoza ndithu tipumira kayi pang'ono kenako tilowe mu gawo lotsiriza la programu ine ya Timvetse. Chabwino tikulandireni mu gawo lachiwiri la programu ine ya Timvetse ampeka sambo nakulandirani ipani kuti akutuka chedoma ja mafupa ndasimudusa momwe anzana adutsamo ndikupasanika mpaka nkhani yathu yayikulu tikukamba za msonkhano umene wa park omwe unali wa masiku awiri kunali wonse okhudzidwa ndi nkhani zachisankho pa 16 September inuyo mwatolapo zitinziti chimene nachiona ndalopa zinthu zambiri koma chinthu chimene chinandipatsa chidwi kwambiri ndi mmene mkwiyo unasungunulidwira kumene kuja kunapita anthu oti ena amaganizo abwinobwino ena azolinga zofuna kuti tikhale pamtendere pamene kuti kuchisankho ena ozindikiradi kuti pokhangati pali mavuto awiri atatu kumatingapange bwanji anali ma solutions kumene kuja ena azachitetezo ngati naona Inspector General of Police koma chinthu chimodzi chimene chinandipatsa chidwi ndikuti paliponse pamene pamafunika pamati pabulike vumbwe anthu amatsekapo ndi sing'enge asatuluke amatsekapo ndi sing'enge ndipo chilichonse kufika poti mpaka anthu amvana chimodzi ngakhale ena amati aye mukutitseka pakamwa aye don't shut me up koma amati aye kafotokozani mbali yanu takumvani awusafotokoze mbali yawo so chachikulu chimene chitika kumene kuja nkuti bodza la gonja bodza la gonja
ndipo I think amalawi pano pachilungamo akuchidziwa koma chinthu china chimene sitinachikambe pano ndi za anthu amene akhala panofe chabwino programu ino inachuliraza kumeneko unaichula anaichula kumeneko kulera akuti programu ino ikuyambitsa violence bwashi akuti ife pano tupanga propaganda nde ndimafuna nene kuti ayi fumi ndiwe mwinene programu ya Timvetse si ya propaganda ife siti pa propaganda chabwino we should make this thing clear and because izi ndiwempha ifajani ndiwempha ifaja kuti cholinga cha anthu amene akhala kupanga zimene zija ife tabwera kumapeto programu ino yabwera kumapeto koma adayamba kupanga ataki mtsogoleri wa dziko lino bodza lalikulu loyamba adanena kuti president chakwera ndi boma lake palibe chimene achita limene ndi bodza lankunkhuniza ndiye programu ino ikumauza amalawi kuti ayi ndi zabodza koma poti iwona anthu andale akuona kuti bodza lawo lija likumasungunulidwa ndi programu ino ndipereke chitsanzo unena bwanji kuti Dr. Chakwera ndi boma lake sanapange kalikonse pamene iweyo kuyankhulawe ndiwe phungu wa nyumba ya malamulo udalandira nawo 200 million imene decision yake adapanga ndi Chakwera imweyo mukundimvetsetsa munena bwanji kuti Dr. Chakwera sanapange kalikonse pamene kumene mukuchokerako kukumangidwa stadium kukumangidwa council offices anthu akudziona zimenezi munena bwanji kuti Chakwera sanapange kalikonse munena bwanji kuti Chakwera sanapange kalikonse kuno kunachitika zovuta kuno anthu abale athu atavutika ndi macyclone Chakwera stayed here anakhala kuchigawo chakumwera 1.6 billion kupereka kuyitanitsa zinthu kunja anthu anga akudandaula munena bwanji zimenezi munganene bwanji pamene kumulanje kuli mbuli kuzomba kutholo kunsanje anthu akulandira tikukamba panopo anthu akulandira ngongole kuti alime ulimi onthirira imene ndi yankho la nkhani ya njala munganene bwanji zimenezo ndi fodi kunena kuti ayi izi mukunena zinthu zabodza tikukhanga ngati tikudya pa Chingereza amati eating their political capital mwanimvetsaka we are eating their political capital ndiye tikuti ayi izi nzabodza kachikena adabwera ndi bodza kuti anabera ntali manja achoke kwafunsa kuti kodi munthu uyu wala kwachani choja anafunsa pano kodi mukuti antali manja ala kwachani gwi apa gwi ndi mmene DPP ilili mwanimvetsa so ndimangofuna ndifotokoza kuti izi zomanena kuti tikupanga propaganda ife sitipanga propaganda fumbi ndiwe mwini tikapanda kuyankha palibe amene aliyankhira chabwino atakulupiriratsa kuti ife sitipanga propaganda chifukwa tikuwauza anthu kumene anayankha kunena kuti zimenezi pali ma authority omwe amaziyang'ana sizikugwirizana ndi kuno ndi sizinapitira ndiye zokhazokha ndikunenazo kuti paliponse pamene akhala amafuna kuti apanga advance bodza kunamiza Malawi koma the danger of lying to Malawians nkuti amalawi mmakhanga mukuabisira capital yawo imene akuyenera kudziwa chifukwa tikapanda kunena kuti amalawi tikuvutika ndi njala kunabwera ng'amba komatu Achakwera apereka ndalama kunifu khalani m'magulu mupite mukatenga ngati klabu ndalama zija mulime mukabwezenso ngati klabu akuti mukhale m'magulu chifukwa yonena kuti katundu uja ndi wambiri ndalama ija makhala ambiri ndiye mudzisamalira tikapanda kuwauza zimene zonso amalawi zimene Achakwera akupangazo sapeza phindu mwanimvetsaka chimene akudana nacho ndi chiti tikapanda kuwauza amalawi kuti makosana achinyamata khalani m'magulu katengeni ngongole achinyamata aja sapeza phindu izi za njala ndikukambazi njala ndoti sitithana nayo ngati sitiauza koma iwo aja chimene akufuna choti iyayi zimene akamba iwo akakamba wina sasankhule zimene limene ndi bodza kuononga kaganizidwa ka Malawi ndimangofuna nene kuti sitisiyayi sitisiya kunena chilungamo sitisiya kuwaphunzitsa Malawi chilungamo ncholinga choti Malawi amvetsetse monga mwa dzina la programu inoyo amvetse Malawi amvetsetse mukakumbukira bwino adanena kuti anadzabweranso bodza lina pakati pomati Chakwera wamwalira Chakwera walumala dziko lonse tension anachoka anyamuka naye kupita naye kunja dziko lonse lino tension kuunga ali Chakwera wadwala Chakwera wadwala the whole kubweretsa mantha pakati pa Malawi ife danena kuti Chakwera ali bwino adatuluka Chakwera makapanga mapush-ups
So this problem ndimene ikumapyetsa mtima koma ifeyo tikungonena zoona. They wanted to tell Malawians that Peter Mutharika is still energetic. If we are saying no, agogo simmasezetsa ntanga. What's wrong with that? Tukunama. Imene ndi propaganda. Ikhala propaganda bwanji singamunene George ulaninza kana 90 singateke. Kapena 80 singateke. Every Malawian knows munthu wankulu ndi wankulu. Tikunena kuti izizi munakasintha dziko linolo kutamangira muna 50% ndachinyamata. Mandimvetsetsa. Ngakhale Dr. Chakwera mwini wake ananena kuti ine ndikhala president omaliza wa generation yanga. Kutanthauza kuti he recognizes kuti population ya dziko linolo ndi ambiri ndachinyamata. You understand? Mandimvetsa? Mu speech yawo iliyonse akunena kuti ndikamadzamaliza ulendo wanga 2030. Speech yawo iliyonse akumankhula mama kutanthauza kuti mtsogoleri wa dzikoyo akuzindikira kuti ine ndidzamaliza ulendo wanga wa utsogoleri mchaka cha 2030. Mandimvetsa? Kwinako abwera achinyamatawa apange zolingana ndi ndani? Ndachinyamata amene ali ochuluka mdziko muno sikoncho. So when we say no, this is not right. You can't give a population with a generation what ambiri mwayo ndachinyamata mudzikapatsa mtsogoleri wa kuti kumeneko kuliba tikatandotela kwisa zone kuti zakukhuza kwambiri. Ndiye pamapeto pake ndimangofuna ndifotokoza unena kuti chinthu cha phindu pakati pa bodza ndi chilungamo. Cha phindu ndi chilungamo. Koma chilungamocho chimawawa. Chilungamocho chimapweteka. You can't call others who they are corrupt as if you were saints. No, you were not saints. And mavuta meru kumana pa tukumana nawo ifaya in mismanagement yanu. Ngati simukutsimikiza ndipereke chitsanzo chimodzi. Munakati ngongole ku India ya matrakira, malamoto matrakira achadzipita kuminda adzikalima. Matrakira aja munakawa. Lero kwachoka matrakira kuchokera ku Japan kandi kuti mdziko muno 16. Matrakira aja apita akulima madera akumidzi. Tidakakhala kupanga zimene zozo mavuta amene kwezi kulibe. Nde ifeyo tipitiriza kwauza anthu zoona. Chabwino. Mr. Mvula mawu anomaliza. Ineyo ndiyankhulepo pawiri yoyamba ndingopangapo comment pa nkhani imene onena nkhani program ineyo simanena zaboza amene akuganiza kuti chilipo chimene chinamnenero chokhuza iyeyo achichule chabodza kaona president wakale kandiwe ndani kama zitama bwanji bwera kuti chimene chinanenedwa ichi chaboza andidza kupemphana ndiji muzampase nthawi 2 hours azanena kuti ichi china chaboza ine simanena zaboza silinganene zaboza wina aliyense amene nimaopa mongeka amene nimamopa koma kuti ndimunamizire munthu padausesa bode I call a lie by a lie. Kuti ndiboza uyu munthu ngoipa wakalambadi because ineso ndiyagogwanga yawo analepera sindikanene nkhani kuti ndinene kuti ichi nchabwino so kumeneko mwina nkhani imene ngati wina makayenena kumeneko ife kunalibe akanatiyitana ndikanawa yanga 145 million inawa maakaunti ya munthu amene nthawi imene ali president wa dziko lino Tose down. Anyamata 20 abalanga kumpoto anaphedwa amkhito a respector general Robert Jasoa anaphedwa siboza ndizona yes unaweza virus kakuti kuti ndizoona sinkhani yonena kuti sitingofuna kuti zitosana mukafuna kuti yambe kunena nkhani zotosana kwera mathupi amaya anafuna kuphedwa mu highway umu zalipo maya kadapita so nkhani yosizaboza nkhani zoona kuti anthu anakabwereka ndalama in the name of creating import cover ndizoona kuti nali import cover $1 billion makabwereka ndalama and can you be proud as a former president kuti ife tinabwereka ndalama kupanga create import cover makamba zimene zikulu kwanthu olwina kupita kanti wireless ina yake kukazi kumakala nkhola ngati wekaswiri kwambiri wangati azachuma koma umakabwereka ndalama zoti choncho yayi zecho chiboboza yayi true nkhani zimetera nkhola apa msonkhano wa dzulo ya masiku awiri analabwino kwambiri chikondi mwina anapanga fact check zinthu zambiri zina chiko anthu amaboza aja amene amayika maboza awo maveni amakala nkhola ku misonkhano analimo ku Mount Sochi analepera kupanga justify or prove
bastore yawo analephera nkhale kutulusa kuti nkhani njalero andachirabe manyazi usa komanso kukonzekera chisankho ndikuti munthu umakawina chisankho ngati sunakonzekere chisankho umakaruza chisankho nthawi yasala pang'ono inu muli asogoleri mukufuna upresident pitani kapangeni kampeni musaopseze amalawi alimbikise apite akavote kwina kulikonse akasankhe mtsogoleri amene akumfuna malinga ndi ntchito zake zimene munthu uja waonesa malinga ndi luso lake limene akutha kuonesa tisalimbane saopseze anthu kuti poti iwe machokera uku sungakhale president ukhawa amene amachokera kwakuti ndamene angakhale tonjo ya because upresident wina wache kama chokera kuchitipa kama chokera kumaka kama chokera kuchisi kama chokera kuti akhozokhala president even achakwera upresident ukuwakhala andi mwina ninganene kuti zimenezo zinthu za mtengo wapatali andi zinthu zoti tosefe mwina tizione bwinobwino so iyayi tisiye pomwepo tabwino. Mr. Kasakula mutseka motani? Ineyo tseka kwange nkosavuta ineyo posafuna kuti ndiveke ngati nuchita matama koma ndifunika ndinene ineyo ndili nzaka zambiri mutolankhani nukule mmwemo nukambira mmwemo over 25 years. That's your profession? That's my profession. And ndagwira ntchito kuma media house almost ose ochuka mdziko muno ndagwira ntchito ndapeza experience yamphamvu ndapita sukulu ukaphunzira za utolankhani nimadziwa kuti sindingabwere pano mkudzana mabodza ndi amene audana ndi program ino amene audana ndi ineyo achitchule chimene ndanama pano mjamana anamvula abwere adzachitchule ichi ndanama ineyo pakali pano ntchito yanga ndine wamkulu wa MPC ndipo malamulo ya MPC amanena kuti tichite inform tichite chikweti tichite entertain tichite titsekule zonsezi upanga samare kwake timati enlightenment we enlighten Malawians kuwauza kuti chikuchitika nchakuti when I get the chance ubwera pano ndimayesetsa kuti ndinene choona chokha nichite differentiate fact from opinion my opinions yanga apange based on fact that's what I do. ADB analemba mkalata yondenera kumakala ntayoleka kata icha I didn't see any specific issue imene kuchula date kukalwana kuti tsikula kuti udakhala nkunena kuti tsikula kuti alangoti nimanena zinthu zanji so ngati wina uva kuti panopa timachita propaganda pano sipanga propaganda ina will be the last person kuti ningapanga encourage let alone ineyo kokhala program kupanga propaganda staff at MPC imadziwa kuti I always preach professional journalism koma doesn't mean kuti choona tisachitchule ngati amtharika ni munthu wamkulu it's a fact kuti ndankulu he's not going to 5 it's a fact kuti kumudza agogo una agogo sitimapa sazichito zikulu sasa zantanga it's a fact kuti wajarara khala president azikagona ngati amagona 5 years ago 6 years ago it's a fact it's a fact timava maripoti kuti upita ku meeting ku China udzuka mochero so panopa is 5 more years 6 more years abwereso state house at the end of the day siti kuna maso tamtharika mina kupanga force kuti aime president ndakazi yawo ndiwe ne Mukito ndiwe ne Chisale ndiwe ne Gangata why because I would say without the name Mutarika they are finished in living their personal lives they are finished afuna ndalama kachani people they were taking advantage of Mutarika 5 years ago what more today they were taking advantage masimenti amagula cement zo gwisa chiro facility ya president peki ya president kuti akuzopanga import zinthu zawo mosalipira msonkho za personal what did they do iwo wanasanduka amtharika umakatenga cement killing the cement industry in this country because in this country we have robber cement companies there's no need for this country to be importing cement from anywhere but they were importing because they wanted cheaper cement yopanda msonkho so that's why amakatenga cement ku Zambia if I say kuti amapanga take advantage of Mutharika and they will take advantage more ndana majani sina na mechichos sana bangi sina na mechichos it's true sana take cement ana take cement sina na mechichos anafumana so kuti cement ira ndi basadi matumba 2400 it's there
if Foster can produce that evidence, kupereka court or antengera court, nikapereka says. Actually, the truth is what sets people free. Actually, defamation is the best defense is the truth. If you're saying the truth, China, yowaja aufuna president ndazi zawo. Agangata achisale abira masonkhano kuti mumvorere Mutharika akhale president. Kwina kuli kose munthu kamafuna president, you under scrutiny. Sanga niletse kuti George should not scrutinize me, but this one, because you use this. No. Mafulu anga ndinawo. Ose. Mene masaina kuti khadi jo MPC. I did not sign kuti I'm signing off mafulu anga kuti azito ndi patsako yo kuti uzipanga mafulu also are intact. I have a right to come here and speak. Komaso Amalawi ndi pasanchito. Amalawi andi pasanchito yo wadziwitsa, yo waphunzitsa, ndi wasangalatsa. Andi pasanchito yo watsekula maso. In enlightenment, watsekula maso. Kugwiritsa ntchito chilungamo. Kugwiritsa ntchito chilungamo. Zimene mabwera pano. And there are media houses in this country that they always go to Mangochi at will. I think when they interview, George Amanina kuti kuti ndinokamba ndemzani banga interview tizaende pang'ono kuti ndinosakaramba nzaforokoza kuti nimaenda ofikapo nzaforokoza. So that's what he wants to hear, only for people that talk well about him. But the president, if we come here and say the truth, give a balanced story. We're just doing so is clueless. This. We come here and say probably Malawi, they have said this, but also anybody. Actually, fail. Africa is because we are balancing up issues. They only look at negative things. Negative things. If MBC is supposed to inspire Malawians, despite the problems Malawi is illegal, but there is this positive things that are happening. 1, 2, 3, 4. Probably that's inspiring Malawians, which I'm supposed to do as DG of MBC. We're going to see the bomb. Mwasira babwino nditokoze kuti munabwera program ine ya Timvetse nditokoze Mr. Mvula kuti munabwera Kevin Mpeka Sampo ngakhale munachedwa tathokoza kuti munabwera ndithokozenso Steve Dakalira anabwera chigawo choyamba cha program ineyi kumapeto kwenikweni ndikuthokoze ninu yomwe mmatitsatira pa MBC Television komanso pa MBC Radio 1 dzina langa Blessings Chileuka mwakoma nonse. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokonda mayi macheza chaka chino cha 2025 chilipo.